Selamat malam dan selamat jumpa kembali, yaitu bersama Lenong Betawi Cahaya Baru yang langsung dipimpin oleh Bapak Hendra Kumit dengan cerita perampokan di siang bolong. Thank you. Jago. Nama jago gue pakai jadi masalah kan? Iya. Mas, memang lo gua lagi tunggu-tunggu, Nas. Apa? Masalah pekerjaan kita, Nas. Benar. Ya. Betul. Oh, pendapat lo begitu. Masalah majikan kita. Masalah majikan kita juga kita belum tahu sehat apa enggak. Sekarang begini, nggak usah lama ya, kita berangkat aja. Betul. Lihat-lihat. Ayo. Waduh, makin lama, makin tua, bukan makin enak, makin susah. Ngomong juga kayaknya udah habis-habisan nih, udah pes-pesan, punya anak, anak 5 biji, tapi yang 3 udah hilang, tinggal 2. Daripada gua pusing mikirin anak susah diaturnya. Indah, hai, ya Bang. Enggak deh lu. Ini ada. Apa sih Bang? Indah, walaupun lu nggak punya orang tua perempuan, iya, masih ada bapak. Ada bapak, iya. Ya. Cuman harta yang gua miliki selama ini buat lu. Cuman sekarang lu gua perintah, karena lu masih pada kecil belum ini. Iya, saya belum ngerti. Kan? Lu anterin ke rumah Pak Lurah. Jadi saya ke rumah Pak Lurah. Ya, pesan Bapak. Titip surat ini, titip ke rumah Pak Lurah. Nanti kalau lu udah pada besar, baru lu ambil. Oh, jadi surat penting ini saya kasih Pak Lurah dulu. Iya, dititip. Sewaktu-waktu saya udah gede, udah ngerti, saya boleh ambil lagi. Baru ambil lagi. Oh. Itu hak lo. Titipan dari orang tua ya. Iya, Pak. Nah. Pesan Bapak kan saya kerjain. Sekarang mau berangkat apa mau nyanyi dulu? Enaknya gimana, Pak? Berangkat ya, Pak. Berangkat aja. Soalnya udah gerimis, takut gede hujannya. Udah mulai lagi. Iya, Pak. Ayo. Saya ajak adek ya, Pak. Iya. Ajak adek lu. Ya. Anak gua perintah ke rumah Lurah. Tapi gua takut salah gunain surat itu. Baik, gua ikutin dari jauh. Rumah Pak Lurah sepi amat ya, Dek. Ada orangnya apa kagak ya? Assalamualaikum. Pak Lurah. Ma. Ketok kali deh, ketok. Assalamualaikum, Mamang Lurah. Itu jendela. Oh, no pintu. Salah ngetok. Lu kagak ngasih jendela sama pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang. Alhamdulillah ada di rumah. Lagi nggak kemana-mana? Di rumah nggak kemana-mana. Ya alhamdulillah dah kalau lagi nggak kemana-mana. Saya disuruh Baba kemari. Iya katanya ini ada titipan. Cuma saya belum paham. Yang kalau saya baca sih ini sertifikat rumah. Nah kata Baba, saya suruh ke rumah Mamang. Suruh ini sertifikat dititipin di sini. Karena saya belum ngerti, Mang. Oh iya. Iya, nanti kalau sekiranya saya udah ada keluarga, saya butuh, itu saya ambil lagi. Ya, kalau memang titipan, saya akan titip sebaik-baiknya. Jaga ya, Bang ya. Saya jaga sebaik-baiknya. Kayaknya sih itu penting banget gitu. Penting kalau masalah surat-surat itu penting. Sertifikat rumah mah penting ya, Bang? Penting, penting. Iya. Jadi ntar kalau kapan-kapan saya ambil boleh ya? Boleh, boleh sangat dipergunakan, nanti saya akan berikan. Saya kan juga masih punya adik nih, kalau saya butuh-butuh apa gitu. Ya, siap, siap. Ya kan? Nah ini saya langsung pulang kali ya. Boleh, silakan. Yang penting ini saya sudah siap. Amanat dari Baba itu ya, Mang. Siap. Iya. Yaudah, pamit, pamit. Balik ya, Mang. Assalamualaikum. Keamanan atau Ingat nama saya Bapak Raisan. Saya punya urusan rumah tangga saya. Makanya saya punya waktu daripada juragan saya sebagai juragan kantor. Sebelum saya sebar kerjaan saya, ini waktu saya akan kerjakan selanjutnya. Ayo. Itu kira-kira pendapat saya. Ah, baik, sabar kerjaan. Hujan awet amat ya. Tapi bersyukur kita diberi rezeki sama Allah, Bang Hendra, biar hajatnya berkah, selamat ya. Begitu juga penonton biar sehat, berkah dan selamat. Amin. Ucapin dulu. Assalamualaikum. Orang banyak banget tapi dikit amat ya. Orang Kunciran mah kan orangnya pada muslim. Yang soalnya kalau yang gak menjawab salam saya ada dua golongan. Satu orang kuda, kedua orang jago. Kali lagi ah biar rame. Assalamualaikum. Tuh berarti ogah budek sama gagu. Ilah, udah lama banget main di Kunciran. Cuma Bang Hendra Kumit. Dulu diantar jadi jago orang mau. Ananda, ke orang sini saya doain orang Kunciran yang belum umroh pada pergi umroh. Rezekinya biar banyak, biar lancar, biar dikasih sehat sama Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Iya, mereka dakwah. Amin. Nama saya Aslia Masuk Saputro Gandario matang di kerosong nang neng nong bak. Ya, lah panjang kata turut kenyangnya kompak. Tuh nama saya. Tadi Masum Saputro Gandario matang di kerosong nang neng nong bak. Itu nama pendeknya. Ada nama yang panjang lagi. Nih. Alif dan Alimut kembali Alia kena dah. Pada panjang. Gua punya mantu panjang paling najis gitu. Ali dan Alimut ada nyeksa gua kompak pisan. Ngomong-ngomong, saya kerja di rumah juragan kantong. Kerja nggak sendiri sama bini, punya bini kejadian. Udah saya gade, pakai pulang lagi. Ah elah lah. Ya Haji Mastur ada, ntar lagi nonton. Aku mau nyanyi aja ah. Nyanyi yuk. Biar perempuan jejadian keluar. Hei, pilih aja. Asik, yuk. Tahu ini setan pasar bengkok. Ngalor, ngalor. Mah pucat deh. Kalau ibu kucing amit-amit. Ya ilah ilah. Ampun gua mah. Kenapa ngeliatin Neng nafsu ya? Najis. Neng ngompol ah. Emang banci kagak hidup. Ini peluk Neng baso. Daripada baso mendingan soto. Enak itu. Tuyul orang lu. Yang demek-demek. Iya. Ngompol kali Neng ya. Kali mau gaji jorok. Hebat Neng jorok. Hebat pantal lu. Laki kalau ngeliat perempuan romana nafsu banget, Cet. Nafsu dari mana? Ayo atuh ah, kalau nafsu mah nyok bawa Neng ke gombolan. Ya pantas mah dia dibawa ke lubang buaya, diagot sekaya. Udah lama kobak Neng pada kering nih. Ih, najis gua. Nggak banyak orang ya, Bang. Neng baru ngobang. Neng mata lu. Gimana sewot banget abang mah kalau ngeliat saya. Manggil Neng. Kalau sebagai lagi demen sama saya merancang setiap malam Jumat. Ngapa? Di belakang rumah kelakak, kok pagar saya nih pada bolong. Emang gua anak anjing. Kalau kata saya bukan bibir bang, bukan bibir, pantat gua lo kecup. Aduh, pakai bercanda. Ada mata lu. Malu pun bang. Iya, bibir sama pantat sama. Saya ucapin sama orang kampung apa ini ya? Kampung Kunciran. Kampung Kunciran. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak udah kayak bagian sembako. Ibu, bapak sehat. Iya, kalau nggak sehat lu nggak nonton lenong. Ngapa ngeliatin? Cemburu lu ya, kayak bangun ngapa orang sini. Iya, lu beli penagot anjing sampai cemburu gua. Pacaran saya kemana Bang Hendra ya? Siapa? Bang Hendra. Itu tamu. Hah? Itu tamu. Emang yang hajat? Iya. Siapa yang ngajaknya? Hendra. Rewel banget tuh. Abang rumahnya nafsu banget bang kalau lihat saya. Ih, najis amit-amit cabang orok. Amit-amit cabang bayi. Emang lu orok aki-aki. Kalau aki-aki mau udah opong ya? Wah. Masa lu udah opong mah ya? Saya ngajok kawin sama dia. Lah ngajok kenapa? Bisa banget. Jelek-jelekin perempuan mentang-mentang di sini banyak wanita cantik hingga istri sendiri kau lupakan. Kawin malam pertama saraba-raba mana kalenan airnya. Ya, lu bisa banget sih. Begitu saya pegang di telepon mana gedean iya. Saya aja bilang kencing ada kulon buang ngetan. Masih, lalu mah bikin telak aja nggak ngatain gua. Ya. Terus kata orang sini mah iya aja. Gua kalau nggak takut dosa sama mak gua kagak mau kawin. Ditaruh gua kayak gua kawin sama abang anjlok banget. Nah, gua kalau mau diperkosa kagak mau sama lu. Siapa? Yeah. Abangnya aja mula-mulain. Makanya saya bisa banget pakai ngeluarin rayuan gombal. Kalau lelaki. Kenapa? Kalau mati. Ya kan? Lagi mikirin almarhum. Kalau perempuan almarhumah. Almarhum. Kalau ganti almunium. Iya orang-orang dikubur gua mah ditimbang ya. Hebat banget gua. Apa? Coba ini gua jadi pegang kagak meriang lagi pokoknya. Ya lagian abang mah bengis banget sama susu. Lu kagak bosen-bosennya tidur setiap malam kalau nggak mentil nggak pules. Iya bu, laki saya memang rada doyan makanya giginya sampai habis. Kata orang bener, orang-orang mah bener aja. Tiap malam pentil gua udah kayak gelombang radio dipelintir sini, pelintir sono. Pagi-pagi sampai pada putus. Bu, emang bener. Saya mah kalau kagak megang tete orang betah. Begitu saya buka BH-nya ya Allah pentil kayak kecapi. Ya orang sering lu dimek-mek sama lu. Iya. Saya mah bang perempuan jangan suka-suka megang payudara. Ngapain? Ini lagi nih bang dipegang sama lelaki tadi aja pipis kena daun jambu saya meriang. Coba kalau pengen kata artis bu. Lah, iya dong. Jualan pakai tanah anjing. Saya masuk yang ini. Iya. Legging. Jadi apa, Bang? Kenapa sih, Sob? Ya Allah. Lu mana ngeliat dandanan bini yang Baju udah kayak layangan peteng. Model, Bang, model. Model mata lu. Udah kayak artis. Beli berapa duit tuh legging? Hah? Nih, 5.000. dari segini, 500.000. kan segini. 50. Di jemuran. Maling. Kenapa dikatain maling? Ya udah jadi ganti maling juga. Hebat ya. Hebat mata lu. Ya bini lu mana nafsunya ngeliatin ke Sewot bawah gua. woy. Mana kaki kanan semua. Ya kalau kaki kanan semua mah jalan ke sono semua. Ya jelas banget lu mah. Nah, Bang Hendra lu panggilin. Mana? Bang Hendra yang hajat. Iya. Lu punya hajat, pimpinan Hongkong ya. Iya. Iya, dia peleno kagak mikirin bayar dia mah. Pajak. Mudah-mudahan barokah hajatnya. Amin. Bang Hendra, Iya. biarpun ada halangan juga, Nah, ini sewaktu barokah. benar. Ya, ada apa? Waalaikumsalam. Ah, Yang bencong yang mana sih? bencong. Bencong luar dalam. Lo bisa banget abang saya mah. Iya. Terima kasih, Bang. Wah. Ini. Terima kasih. Gitu ya. Terima kasih, Pak. Lu berapa digit? Hah. Dulu jadi kantongin dulu, Sob. Katanya gua mau banyak, lu berapa digit? Nah, itu mah cacing rezekinya Karyo. Siapa Karyo? Lu bisa banget kalau ngomong. Ke rumah kata Lah, emang nama lu si Karyo. Syukur. Makin lama-lama dia mati melagunya dia ini. Emang nama lu si Karyo. Bisa banget lu mah kata orang sini mah iya aja. Karyo nama lu PA. Karyo mau orang PA. Nih. Tuh bakal lu tuh. Ya kalau ganti emang nggak boleh megang duit. Gua mah kalau ada yang nyawer gua memang kagak tapi kegetunan. Nggak boleh megang duit. Ganti kemarin tuh di Cikarang orang jadi ganti megang duit mati. Lagi di mana? Cikarang. Lagi di Cikarang. Mm. Wah, di sini mah kagak, Sob. Ah, mati. Itu kan di Cikarang. Lu kan bilang di Cikarang. Iya. Banci megang duit mati. Iya. Di mana? Cikarang. Di sini? Kagak, di sini mungkin Bung Solipin ah. Beda lu ambil kalau berani mah. Orang. Kenapa ngeliatin gua lah? Gua mah kadang-kadang punya laki lu rada sewot. Sewot ngapa? Keluar kagak berbilang-bilang sama bini. Ya. Kagak sebagai lu lagi demen sama gua, lagi cinta sama gua. Kenapa? Gua mah saking sayangnya sama suami, ngusulin jauh-jauh. Nih dandan gua rapi-rapi buat siapa kalau untuk kebahagiaan sang suami? Bibir gua mah gua merah-merahin buat siapa kalau bukan untuk kebahagiaan sang suami? Tapi di mana pengorbanan seorang wanita kau sia-siakan begitu saja maksudnya? Iya. Lu coba gue gitu dia nggak diambil. Lu aja ngeliat gua mana enak banget. Ngomong gue enak liat lu. Gua mah saking cintanya sama suami, saking sayangnya. Bu kalau di rumah Tadi aja baru nyampe gua mah makanan sedikit laki nggak kebagian buat gua, No. so kenyang. Emang gaji gembul. Siapa yang gembul? Iya saya nggak kebagian yang penting laki kenyang. Ke makanan sedikit, boro-boro buat laki gua ge kurang. Baru nyampe dari tadi gini perut gua rasanya udah pada sakit. Oh namanya masuk angin. Udah pada sakit, Masuk angin kali. lapar. Malu-maluin gua lu. Bohong Bang Hendra mah namanya kawan kita. Di sini no ada Iya. Bapak Abri. Malah. Enggak. Emang kenapa? Gua mah suruh ngehibur sama Bang Hendra di sini juga. Sini cakep Pak. Bapak Abri dandan cakep kalau di rumah mancing betik. Mancing betik mah temen Mujair sih. Ilah ilah mancing betik katanya aja gini kayo dapet. Baru dapet satu. Dua katanya mau kocolan. Lu mah bisa banget. Kemarin ayah rumah saya kerendam banjir. Nanti gua rasain banjir. Kata siapa banjir? Lu. Lu banjir di mana-mana di rumah gua mah tebang semata. Wah, elah ini mata dekat alis. Iya dekat alis bukan sama kaki. Yo, Ah, Karyo. ya nyonya. Jadi terbalik dia tuh. Emang gara-garanya malu juga sih. Noh, Apa? Bapak Abri sebutin. Hah? Noh, militer kita. Mana? Noh, ini baju roreng. Abang habis makan sate, Bang. Hah? Habis makan sate. Ya nggak? Bau tai ayam. Berarti nyucinya kagak bersih, bener itu. Tainya masih digodok juga. Saya sama Bang emang datang kemari suruh ngahibur sama Bang Hendra. Iya. Itunya kawan kita, kita anggap orang tua kita, Benar. Saudara kita. Iya. Tapi yang mana Bang Hendra ya? Buset. Lupa kali. Bang Hendra kumis lupa Iya. kali. Lu main jago dia. Iya, itunya juga kita doain biar hajatnya barokah. Amin. Iya, Ya, biar ini panjang jabatan. Umur, mudah milik rezekinya. Amin. Iya kali aja. Coba baju loreng kan ada lagu gitu. Baju loreng. Yang begini. Indah sekali. Duduk di pinggir pantai. Sambil ku kenangkan baju baju loreng. Seorang anggota banci. Dulu. Lu penyanyi kagak bener lu. Maksud gua ABRI. Seorang anggota ABRI. Lah gua mau depan lu kapan? Seorang Orang nyanyi yang ngeliatin gua bae sih lu mah. banci lu. Mau nyanyi kagak bisa nyanyi lu. Coba lu bisa. Wah, bisa. Oh, jantung gua pasti gua matiin lu. Gua minta lagu apa sama gua lo? Mau lagu dangdut, pop, rock, jazz, jus, pop es, cappuccino ada. Es kelapa ada. Habis sudah musim hujan. Coba Lagu apa? lagu Roma. Hah? Roma. Iya bisa. Lagunya keramat. Iya. Ya, lu request lagu. Lah, gua paling seneng itu. Lagu apa itu? Lagu keramat. Iya. Yang lagunya Hai orang-orang. Hai manusia. Ya manusia kayak orang su. Sama omong, pendek, bogel, hitam. Waya. Turunin. Hormati emak lu. Hormati ibumu. Aduh. Ya gua mati Marah-marah sih, jangan pegang anu gua, Pak. Gua malah lemes kan kalau dipegang payudara gua. Kentut. Yang ngeberanakin, Yang melahirkan, la ilaha illallah. Gila, aduh, gua mencetak. Dan ngegedein lu. Membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susu banci. Mampus. Mampus kalau situ lu. Tadi gua suruh minta lagu keramat. Ih, lu nyeksa gua. Orang ngatain gua. Wah, lagu itu mah kagak enak. Lu kok berarti ada air susunya. Nah, itu mah yang keramat mah yang lagunya yang ada musiknya itu. Pepe monyet, pepe monyet. Kagak enak musik itu ada aja. Pepe banci. Gua lagi aja lu mah dah. Ganti lagunya. Lagu mah banyak. Lagu apa? Lu yang lagu Keluaran Wetan. Bagaimana? Lu tahu gua mah di Kerawang dapat 3 bulan. Waduh nyanyi. Keder, nggak bisa pulang. Ya, lagi PA. Pindah lagi gua ke Cikampek. Nah itu dia bilang nyanyi. Cikampek gua dapat 2 bulan. Nyanyi. Nyari rongsok. Lah kan gua mah sampai yang negasin nyanyi emangnya. Lagu Sunda. Lagu apa yang mintanya? Terlalu. Cikapundung. Anjing bener. Neong. Anjing. Neong. Kalau anjing sama kucing. Emang kalau anjing? Oh. Wah, lu pantas jadi anjing. Gua mah nggak mau. Mana menang lu lawan anak induk. Salah mulu, Pak. Bapak Abri, tolongin saya, Pak. Tembak mati nih janji. Nah, masuk lu mana lu mau bini pasrah banget. Biar gua mau pasrah. Enak banget lu kalau gua mati lu jadi budak ya. Kawin lagi dari dia. Nah, enak. Itu lagu Sunda tuh, Kerawang. Iya. Lagu Bandung itu. Ada lagi. Wah, Ya, elah, elah. Lagu mau banyak sama gua. Ngakir mulu. Mapai jalan setaplak. Setaplak. Iya, setaplak. Ngajuk-juk kehiji. Wah. Kepanjangan janji. Ngagetin deh lu mah. Teu terasa capek mah sebab kurang naik gojek. Lah, gua lo. Lah, emang lo lagi ngapain itu? Emang bisa yuk? Cik batur mah kuring teh budak jalanan gawe ukur ngamen dina kendaraan sebenarnya hati terasa nelangsa ku hirup rasa kaya kolot teh apa diutang. Kagak bisa mencuk-mencuk lu. Beletuknya bah, beletukin dah. Di mana? Sebenarnya begitu. Di mana? Di mana? Di mana? Tak di mana? Lu mah segala kayak gitu sih. Rewot gua. Gua mau di mana kan nanyain Bang Hendra mana? Dari tadi mana orang mikirin Kuring bisa. teh atuh di mana? Suaranya ngepos lu ah. Ngepos makanya kalau zaman sekarang kan ada ucap peribahasa, Som. Apa? Beli gigi palsu. Gua di kampung gua mah begini aja, percama yang maha kuasa. Jadi kalau ngomong kagak ngepos. Gua udah temenan itu urusan gua besok kalau bebernya haji gua ngumpulin. Oh, di rumah gua no ada gigi no. Gigi manusia, gigi kebo. Kagak diamat nonton gua. Panggil Indra. Bang Hendra. Kalau juragan kantong tahu. Kita kerja di rumah siapa ini? Juragan kantong. Juragan kantong. Dia orang rada bawel kok. Bukan bawel lagi. Sebab kadang-kadang sebel bang kalau mau juragan. Lah dia mah masih kecil di bokolong wewe. Juragan. Kita hiburan. Yuk. Kita karaokean. Karaokean. Sambil nungguin juragan kita lagi tidur. Iya. Iya, mumpung dia tidur kalau sekali dia bangun bang ngomel. Benar. Iya. Lagu apa minta? Bapak Abri udah ngerogoh. Mau minta lagu Sunda apa lagu? Bapak Abri udah ngerogoh. Iya ngerogoh di kantongnya. Ngerogoh pistol menembak lu. Abong bang, biarin nggak mau punya bini mati cukur. Gunanya lagi Sunda. Sunda. Iya. Neng mau dikerabang 3 bulan. Dia nyanyi. Ya itu lah. Dan neng ngotot ya. Ya. Kapan nyanyi ngabul mulu? Gua mau minta lagu Sunda. Ayo. Lagu apa deh? Itu panon gani. Mana lah bang? Lalu gua. Oh gitu lu. Panon. Di mana kek? Atolali, atolali. Kasih buat 5. Kita bungkus di ujung daun. Ujung daun. Yang ngasih Bang Hendra kita terima. Kita terima. Jangan lupa jasanya bertahun-tahun. Alhamdulillah ya. Tadi Bapak Abri menyamperin dulu. Ngapain? Mau gaplokin. Bisa banget. Juragan kita kan lagi tidur, Bang. Jangan berisik. Makanya jangan suka banyak-banyak karaokean. Gua mah anu. Udah, dia bangun coba. Nah, Pak Abri kagak mau nyamperin kita ndak. Siapa? No. Abang nyanyi karaokean ganti, Bang. Dia nyanyi. Bisa nyanyi. Tuh. Kenapa kagak? Pelek keluar. Kagak. Ada ibu. Kenapa, Bu? Nih laki saya mula-mulain. Saya duluan. Orang susah kerja. Semenggah kagak laki bini petang-tang peteng-teng nyanyi-nyanyi. Pahlawan, Bang. Itu kan juragan. Kalau diomong pelatat pletet laki bini. Pletet pletet pletet. Pletet pakai injek. Pletet pletot. Pletet pakai injek. Ya, bukan lagi marah deh. Astagfirullahaladzim. Bukan begini aja lah, Bu. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah wa Allahu akbar. Nah, nyebut juara bisa. Dulunya tukang kopi, jadi orang kaya. Ini tukang kopi. Siapa tukang kopi, Bang? Wah, abang saya tahu. Hei, Mama. Astagfirullahaladzim. Orang mama kalau kerjanya didik bini, Mang. Tuh, bilangin loh. Gua juga mamang, gua bahkan kawin lagi sama begini ya kali. Kayak lenong. Masuk, bokel, ompong, hidup lagi lu. Jada. Ini bahasa Tangerang. Aduh, dijatain enak Tangerang. Panggil kita mamang. Atau kita bukan mamang, ya jada. Anak pojok tulisan. Ya. Baru ngeliat orang kaya semuanya sampai miring. Orang kaya gila ini. Dengerin. Orang kaya mah mau sokong miring kek, mau melentet kek, mulut udah pantes aja. Orang kaya mah banyak duit. Udah kayak datuk meringgi. Lah bukan datuk meringgi kayak apa kayak lagi gua mah tetap ganteng. Segitu ganteng jada. Gak ganteng dari mana dia potong anak yang listrik? Aduh, cewek banyak. Jangan dilihat kayak ganteng listriknya. Dia kata begini juga laki gua mah. Kalah laki lo masih masuk. Sama laki saya dia biar pendek bogel hitam buruk dekilnya sama. Nih, laki saya bu biar kayak gini dia boleh berubus. Wow. Sama cewek yang cakep sama anjing. Apa, Mas? Waduh, aduh, mama, mama, mama. Jangan diomelin. Kalau orang susah jangan diomelin. Benar, ini benar Bapak. Sebab kita repot nyari bujang. Kita ganti. Iya benar Pak. Antepin. Dia mau kerja kek. Dia mau nyanyi kek. Jangan diomelin. Mau makan kek, jangan disuruh. Iya, juragan. Lah makan lah suruh lah Pak. Lah lapar bujang. Masuk, masuk. Papa, papa. Hah? Udah belaga, lu bisa napas di rumah gua tuh. Sombong mulai. Tapi orang tadinya menyampe sini kita orang kagak ada napasnya. Tapi kan lu kalau makan malah terik aja kenal di rumah gua. Abong Pak. Abong Pak, mata beda saya kenal. Ya, gila masuk, tuh. Gua tahu banget lu berdua si Karyo. Apa emangnya? Makan enak nungguin orang mati. Abong, abong pengen makan enak nungguin orang meninggal. Lu lihat kekayaan gua udah muncrat. Kayak dari mana? Buset sama air. Kayak di mana cuma rumah-rumahan emang. Tapi gua punya bebek 100 semuanya pakai sepatu. Ini orang kaya banyak kebiarannya. Tadi aja gua naik mobil, copet ngambilin duit gua, sampai capek. Gua antepin. Saking banyaknya. Nah, no, duit di dalam yang lagi kita gua taruh di kulkas. Itu duit. Kaya. Orang kaya. Tapi lumayan pada songkok juga miring. Gua sama orang kaya mau bagaimana di pantas. Pak, abang-abang kaya dia Pak pakai songkok. Lah, boleh jadi gue jadi kesal. Saleh. Coba yang beneran apa itu, Pak? Karyo? Iya, Pak. Berapa duit gaji lu di sini? Itu cuma 500, Pak, sebulan. Tinggal cepet. Ya, emang kenapa? Gara-gara Jokowi. Meci gua dulu jatohin. Lu nya ya diem aja. Lagi apa ceriwis banget. Kalau ngargain bini. Udah ketahuan si Masum mah boro-boro manusia, kambing gitu ya. Siapa ngintipin? Siapa? Si Masum? Ini laki saya ngintipin ibu. Gua robek baju pun. Bener itu katanya abang sering ngintipin ibu. Jadi dengerin dia. Nih gua robek baju pun. Ya. Masuk. Ya. Lu berani ibu mandi lu intipin? Siapa bilang? Tadi ibu. Gua ibu yang ngintipin saya mandi. Katanya lu balik. Iya. Punya mau gua jadi. Saya kalau nggak tabah hati saya, nggak ingat sama Allah Subhanahu Wa Taala, saya diperkosa sama dia. Yang bener apa bang? Lah emang begitu diperkosa sama dia terakan enak aja diam aja. Coba itu. Masuk. Berapa gaji lu di sini? Hah? Gaji lu berapa? Ya, cuman 600 ya mah. Tinggal 200. Emang kenapa? Gara-gara lu manuin ibu. Udah, tidak cuma begitu bilang 300. Udah Pak, saya mah yang namanya orang kerja terserah Bapak. Ya kan? Saya mah sebetulnya betah banget kerja di sini sama Bapak. Kalau gua udah nggak betah ya tuh. Ya kalau emang Bapak kagak betah. Benar. Saya nih berdua sama laki saya. Ya. Bapak boleh pergi dari sini. Lah, ini kan rumah gua. Lah, kenapa ya kagak betah lihat saya? Ya gua udah bencinya tuh. Saking bencinya lihat saya. Ya. Kalau saya keluar dari rumah Bapak, coba pikirin saya kerja di mana. Lah itu mah resiko lu. Ya, tapi pikirin kerjaan saya di mana kalau saya keluar dari rumah Bapak. Diam baik. Ayo dah terus, colek-colek terus. Gak mama. Ah, ayo be rasain mah. Ayo dah, ayo terus, ayo. Asal gua meleng juga colek-colek. Udah kayak ini kagak mau diem. Songong banget songong. Dianget apa ya? Makanya gua kalau kebagian suka melak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya hidup kubur. Ah, kepanjangan. Siapa tuh Yung? Nah, lihat bang, lihat cepat. Siapa ya? Oh, enggak, saya enggak mau beli kalau bukan mintek. Bapak tuh mau. Ah? Siapa? Tahu. Yang jelas apa kalau lihat orang? Benar, Bobel. Centeng. Apa dari tadi ini begitu? Centeng. Centeng. Ada bolosan. Ada. Ya, ada. Ada. Siapa tuh? PA bae. Waalaikumsalam. Petenteng. Ini dari mana teh? Duduk teh. Tadi salaman mah. Duduk. Duduk teh, duduk. Duduk. Duduklah. Hah? Bangkunya cuma satu. Bentar. Lah, emang centeng kamu kagak bawa bangku atuh. Pokoknya tenang aja teh. Ini baru mau ditambahin. Habis masuk gajinya. Emang kenapa? Gara-gara ngatain gua. Teh, ini ngomong-ngomong perusahaan saya udah dikontrol. Saya dari rumah langsung ke perusahaan. Dari mana datangnya? Lu kagak tahu. Perusahaan yang mana? Lah ono yang perusahaan korek kuping. Perusahaan pabrik korek kuping. Apa sih, Sob? Apa itu? Panas. Emang panas itu, Sob? Coba aku jajalin. Emang lapar lu mah. Udah nyol. Oh, berarti kebun kelapa juga udah dilihat. Udah saya lihat. Sekarang gini, Teh. Ini ngomong-ngomong, Ibu siapa yang nganter kira-kira ya? Ya ini ada. Karena mau pengen belanja mau ulang tahun. Oh, belanja? Ah. Oh, ulang tahun Ibu? Iya. Oh iya, saya hampir lupa. Ibu masa lupa sih, Bu? Kira-kira siapa? Apa Mazum sama Karyo apa Centeng? Centeng. Hah? Berdua. Sama Centeng? Iya. Mazum juga? Kan saya mah belum masak buat bapak di dalam. Ya, kalau gitu Karyo tolong ambilin. Apa? Duit. Oh, buat apa sih, Bu? Iya. Ini gimana, Pak? Yang di lemari, yang di kulkas jangan, dia masih gerak. Yang di kulkas jangan? Jangan dulu. Yang di dapur? Nah, emang apaan? Ya, yang di... Aduh, kagak berdiam. Jadi langsung belanja, kan? Iya. Karena ibu sedikit lagi waktunya ulang tahun. Ntar sore. Nah, makanya kalau bisa sekarang ini belanja. Ya, buru-buru juga saya datangnya lebih awal, kan juga awal. Awal dulu nanti. Iya. Tapi jangan lupa masuk, ntar belanja. Masya Allah, itu mah bukan, yo. Nah, iya, lu mah. Yang di belakang. Iya. Astagfirullahaladzim. Karyo kagak kenal tempat duit kali ya? Yang begini kan gak enak ya? Hah? Gak lagi. Harus. Ya emang ujang gila begitu. Iya. Ada nggak yo? Itu yang agak coklat. Masya Allah, itu mah. Itu mah ya Allah dalaman ibu. Lu tahu, itu mah pakaian ibu lu kalau bukan yang kecil. Yang kecil, yang di belakang. Bukan dibalikin lagi, Karyo. Mantap. Lah si Karyo kagak tahu tempat duit bocah. Masya Allah, itu mah helm yo. Ya, itu mah helm yo. Lu kagak kenal duit kali ya? Lah iya. Buset. Mantap. Yang coklat yo. Nah itu di samping. Masya Allah, itu mah pempes emak lu, emak ibu lu. Iya. Lah, Karyo. Tasnya yang mana? Gimana saya? Oh, no, yang coklat. Masuk kali, Jom. Lah, cepet lah. Cepetan, Som. Nah, atau kalau sama kan kalau yang bapak ngitung duit nggak pernah ngeliat tuh. Mana ini naruhnya di sini? Masya Allah, kata bukan. Jadi yang mana sih, Pak? Yang dimasuk sih. Bapak aja yang mana berat lah. Bukan. Oh no, yang di belakang ya. Yang di belakang? Iya. Masya Allah, itu mah lepet. Lah, Karyo kagak tahu. Mantap. Lah, lu yang beneran balik dong. Itu yang coklat, masa nggak ada? Dua-duanya juga nggak ada bener. Nah, itu dari tadi. Emang itu yang duitnya pada burik itu. Iya. Nah ini. Hei. Nah ini. Lu kagak ikut. Mantap. Ikut kan dulu. Ya, gila. Lah gua udah kayak orang gila. Udah tarik belakang lah, saya bantu. Iya. Udah, Tek. Sekarang Tek berangkat aja ke ibu. Ayo Bu. Tolong anter ya. Baru gua ngalamin jadi orang kaya orang gila. Ya Allah, punya bujang nemen banget. Tidak, lu berangkat. Dan lupa, Mak. Pepes itu tuh. Pepes terasi.